بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، وخصوصا إلى روح الإمام الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني ومولانا جدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، وإلى روح صاحب هذا الكتاب الشيخ عبد الرحمن صديق البنجري، وإلى شيخنا محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم جميع مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين، إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على طلعة ذات المطلسم والغيث المطمطم والكمال المكتم، لاهوت الجمال وناسوت الوصال وطلعة الحق هوية إنسان الأزل، في نشر من لم يزل من أقمت به نواصية الفرق إلى طرق الحق. فصل اللهم به منه فيه عليه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب، عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. أما بعد. قال رحمه الله. Samalam walhasil, kesimpulan lah, walhasil wabil jumlah, terhimpun sekalian asma-asma itu, asma Allah itu pada dua nama semalam, isim jami', nang kedua isim mani'. Nah, kan minyak angin nih. Nampur angin laut. Jami' artinya nang mahimpun lah, yaitu samunyaan ini mazhar asma Allah Ta'ala, yaitu syuhudul kathrah fil wahdah, pandang yang banyak itu pada satu asma. Maksudnya, sekalian alam ini dari Allah Ta'ala, tiada daripada nang lainnya. Nah, ini lalu dijadiakan filsafat negara kita Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika. Itu tasawuf tuh. Berbeda tapi satu jua. Jadi kita itu mun bujur-bujur paham di tasawuf, kada ada sombong angkuh atau diskriminasi, ya kah, atau apa, rasis, ya kah? Nah, same mawon poda ai, sumbernya satu. Lamun bunda kita, idatu kita nang samunyaan datu babinian, Siti Hawa. Satu kada Siti Hawa tuh? Lamun kita mandang lalakian lanang, tah, tadi wedo ya kalo, lanangnya nih samunyaan dari lanang. Siapa datu samunyaan datu? Nabiullah Adam alaihissalam. Namun kita mandang Adam asalnya samunyaan satu kada? Satu. Lamun kita pandang pulang satanah, saair, saangin, saapi, fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jua samunyaan bermula. Paham lah? Mun kita pandang pulang daripada paungnya nih, benih bibitnya, bijinya, sumbernya samunyaan, Nurul Mustafa manbaul akwan. Napa jar Abah Guru? Nah, nur Nabi Muhammad itu sumber segala sesuatu. Berarti Nur Muhammad itu berapa ikung pulang? Sebuting kah? Dua kah? Tiga kah? Satu pulang. Nah, kemana kita memandang tuh? Nur Muhammad tu pulang napa jar? Qad ja'akum minallahi nuru wa kitabun mubin. Dari Allah semuanya. Nah, Mun sudah dari Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datang dari Allah, kembali kepada Allah. Nah, Allah tu berapa ikung pulang? Nah, makanya ngaran Nabi kita Sayyiduna Ahidun bila kita musyahadah kepada Nur Muhammad. Ya kah? Bila kita mandang pulang Tuhan samunyaan, la maujuda bihaqqin illallah. Ngaran Tuhan apa? Qul huwallahu ahad. Ahad tadi. Jadi kadada hualnya urang bicara jalan asbab, asbab wurudil hadis, asbab nuzul Quran, asbab alam nang ini nah. Satu ja, Datu Adam sahih haja jua. Inya mandang pulang paungnya Nur Muhammad, sahih haja jua. Inya mandang pulang sifat 20 sabigi wujud aja, sahih haja jua. Jadi nah handak bahual tu nang bungulnya aja. Ya kada? Mahuali urang aja. Mandangan urang sasat, kabisaan, salah. Takuni Quran sudah berapa juz hafal? Usul tafsir manguasai berapa kitab? Nahu sorof tu berapa sudah khatam? Ya kada? Nah, mazhabul arba'ah sudah menguasai balum? Baguru bahari tikas pondok kah sampai nang ka rumah baduaan bapicik kah? Nah, itu tuh. Jadi tuh jangan handak bakoyo-koyo dahulu. Luku tinggi urang pada sorang. Urang tuha, ya kah, badapat lawan abah guru bisa. Duduk badua barokon abah guru bisa. Sorang jangankan batamuan abah guru, cuma memotong-motong, melihat potongan nang di YouTube, di TikTok aja. Duduk barokoan sidin kada bisa. Apalagi nang singkuyak, nang kada, nang jar guru bahari bapicik, bapicik di sidin. Maginnya ai. Nah, supaya kita ini jangan mudah memprovokasi orang, mahasut orang, apalagi menghakimi orang, mentuhmah di bahasa Datu, tuhmah, menuduh orang sesat, jindik, kafir, dan sebagainya. Bahari nang Syekh Siti Jenar dipadahakan sesat, rami ha urang jiarahan ka situ nang tahu. Ditamui sidin gala. Seluruh wali ja mencium waktu meninggalnya Syekh Siti Jenar tu. Bacahaya awak sidin, bau harum. Nah. Di Sunan Giri, apa di sini? Sunan Bonang, Sunan Bonang lah. Syekh Siti Jenar itu sesat, kafir di sisi manusia, tapi di sisi Allah tidak sesat dan tidak kafir, tapi dia mukmin indallah, muslim indallah, mukmin, muslim di sisi Allah. Nah, itu Sunan Bonang. Jadi kita jangan langsung menukas, menuduh orang tu sesat. Ilmu kita nang dangkal. Orang bicara sudah tingkatan fakultas, kita cuma masih di PAUD. Tahu lo PAUD? Atau TK. Abdul Hamid Abulung bahari dipadahakan sesat, kafir jua. Datu kadada nang sidin nang menyuruh bunuh tu kadada. Itu fitnah pulang tu lawan pihak Kelampayan tu, salah besar. Nah, sedangkan Datu Kelampayan ini kan baangkatan dingsanak lawan Datu Sanggul. Datu Sanggul tu bahari dipadahakan urang sesat, kafir jua. Nah, tapi mun sudah dipinandu ampih mandangan sasat. Nah, kaya kita jua tuh. Waktu belum paham di bahasa guru, mamadahakan guru sasat, ujar guru, misal lah. Baik sekali maksiat, jangan sekali baibadat. Wah, sasat guru itu, jar. Itu guru apa itu, jar? Bapandapat kaya itu. Kita hanya sekilas saja mendangar. Baik sekali maksiat, jangan sekali baibadat di sidin. Pahami bujur-bujur bahasa sidin tuh. Baik sekali maksiat, jar sidin sekali. Jaka maksiat tuh baik cukup sekali aja. Ya kah? Jangan sekali maksiat, apa? Jangan sekali baibadat. Urang kada paham, nang ati baibadat itu, jar. Nah, baik sekali maksiat, jangan sekali baibadat. Baibadah tu jangan sakali, banyaki. Nah, itu hanyar perkataan wali-wali, guru-guru aja tuh. Balum lagi perkataan Syekh Abdul Qadir Jailani, Sultanul Aulia, raja seluruh wali. Ini kakiku di atas tengkuk seluruh wali-wali ja. Apa kasin katulahan paguruan sidin? Urang nang kada paham. Nah, sidin lagi datang hal, lagi fana, lagi istighraq. Itu bukan perkataan dari sidin. Waktu itu di sini aku melihat batisku ni kadada. Nah, ada batis Rasulullah aja. Jadi batis Rasulullah ini di atas tengkuk seluruh wali Allah Ta'ala. Sama si Saman tuh. Barang siapa nang makan makanan kami, dia masuk surga. Wah, apa itu jar? Kadada hadisnya, kadada Qur'annya. Itu kan bahasa-bahasa para wali Allah itu, mun kita kada bailmu dalam, jelas orang ngerti. Kada paham. Nah, siapa nang masuk ka rumah kami, salamat dunia akhirat. Siapa nang makan makananku, makanan kami, napa jar? Masuk surga. Nah, apakah makanan sesaman kita cocok lawan liur kita? Mun makanan zohir, sidin makan mana? Samin, roti, ya kalo, kambing, onta. Kita makan kambing nang dua himpil gin rabah sudah. Santannya likat banar aja kan masih. Masin pulang. Aduh. Tu makananku, tu makananku, tu makanan apa? Itu makanan ruhani. Ya kalo, seperti tauhid, ma'rifat, fana, baqa, musyahadah, muraqabah, mujahadah, itu makanan para wali tadi. Jadi ini nang pina nang masih kajian pina nang kada tamam sudah berani menyesatkan sekelas Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Seman, nah, Abdul Hamid, Sanggul, ya kalo. Banyak ai lagi wali-wali nang lain. Itu memang zamannya kontroversi, karena waktu itu memang kita banyak nang kada mengaji jurusan dalam. Bahari kanapa urang basasambunyian bahihinipan mangaji ilmu dalam? Karena Belanda mautus mata-mata. Paham lah? Diutusnya mata-mata oleh Belanda, bakupiah jua, batapih jua. Sakalinya malaporakan lawan Walanda. Tu nah Walanda ai nang maajarakan kabatinan, itu cagar wani mamburuntak lawan babuhan Belanda. Wah, jar Belanda, catati siapa data, sikat, tangkap. Utus ulama-ulama kita. Ada pulang Belanda merekrut ulama-ulama ulahan bubuhannya jua, yaitu bubuhan fikih semata tadi. Nah, bila inya ada nang melajarakan tasawuf, keluarkan fatwa, sesat, menyesatkan, kafir, zindik. Wah, jadi nang maasi lawan ulama rekrutan Belanda itu otomatis pengkhianat bangsa jua, menggerogoti dari dalam tadi. Tujuan ilmu tasawuf atau kabatinan ini bahari itu manyalamatakan kita daripada syirik khafi. Apa syirik khafi? Syirik nang samar. Nah, itu. Kita kadang menukas, menuduh sesat, kafir, Fir'aun, bakakutuhan. Ya kalo, ana rabbukumul a'la jar Fir'aun, ya kalo. Nah, itu nang bakaku to. Nang jadi Tuhan pang mana sasatnya pada, hah? Nang jadi Tuhan artinya nang kada tarasa marabuti sifat ketuhanan. Bangat lagi pada Fir'aun. Fir'aun karena inya marasa kada pernah garing, inya nang memakani semesiran. Lalu bakaku Tuhan. Nah, ada kita jadi Tuhan karena kada belajar ilmu tauhid secara tamam. Misal, nang sugih aku, nang gagah bungas aku, nah, napa lagi, nang kuat, nang jagau, nang taguh aku, nang ampun tanah aku, nang ampun kampung aku, nang ampun Rumah, mobil, anak, cucu, bini, keluarga aku, samunyaan. Sampai sumbahyang ibadah itu pun diakuinya ampunku. Nah, itulah mun di dalam ilmu tasawuf atau ilmu dalam ngarannya ananiyah atawa ujub. Timbul kaakuan atau marasa seorang nang harat. Dihapus oleh ilmu kebatinan tadi, tauhid dan tasawuf, yaitu itu bisa menyebabkan gugur amal-amal ibadah. Karena syirik itu mahangusakan seluruh amal ibadah. Coba dibuka kitab Siarus Salikin tu, kada usah nang kitab nang tinggi-tinggi, nang inggan Siarus Salikin aja tah. Maka bab di pertama tu, ujar wali Allah Ta'ala, Sayyid Abul Hasan Asy-Syadzili rahimahullah, "Man lam yataghalghal bi ilmina hadza fayukhafu alaihi bisu'il khatimah." Nauzubillah. Barang siapa nang kada sampat balajar ilmu kami, itu ilmu tasawuf, maka ditakuti atasnya, atas mereka nang kada mangaji ini, matinya su'ul khotimah. Nauzubillah, ya Allah. Nah, jadi berarti menuntut ilmu tasawuf itu hukumnya napa? Kada wajib lah. Kan wajib tiga, tauhid, fikih, tasawuf. Nah, adab, akhlak, ya kalo. Ilmu nang lain fardu kifayah aja. Puru-puru tu, ya kalo. Ya, supaya jangan gagal paham, jangan buru-buru manuduh, manukas. Nah, makanya kan setiap pengajian tu jangan memotong bila inya cagar maulah fitnah atau kontroversi tadi. Lengkap-lengkap. Urang bahari dasar kaya itu pian, ulun bahari guru tu menampaiakan. Jadi bahari ni nang izin urang membagi ma'rifat ni tiga. Pertama ma'rifat bidayah atau mubtadi. Jadi kita sekolah tu napa tuh? Awaliyah ya kah? Awaliyah ya kah sekolah ni. Nah, mubtadi. Ni ya urang belajar sifat 20. Nang apa nang wajib, nang mustahil, nang jaiz. Harus tu artinya boleh. Nah, wajib kada, mustahil kada. Tuntung nang ai di sini nang ma'rifat mubtadi ni naik pulang akalnya nih. Jangan naik imbah awaliyah, wusto ya kah? Nah, sanawiyahnya nih, yaitu ma'rifat mutawasit. Nah, ini mulai naik sudah belajar tadi. Tauhidul af'al, asma sifat zat tadi. Nah, kena nang tingkat muntaha ini di sini kada semunyaan urang. Ini dilihat juga guru sudah matang sudahnya, cukup syarat sudah, syariatnya bagus. Nah, tarekatnya menjalani masuk ke sini, baru mempelajari martabat tujuh. Martabat tujuh ini bukan mengesahakan kita. Ini mengesahakan al-haqiqatul Muhammadiyah, hakikat Nabi kita. Nang mana tujuannya menuju kepada zat Allah. Jadi hubungan Allah dan Muhammad tadi. Nah, di situlah arti martabat tujuh, bukan martabat kita. Coba baca nang anu tu nah, baca anu tu nang dibaca guru bahari, tawassulat samaniyah. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja'al qasidi ya gauthahu, nad'uka mudtarrina bisifati bimadharil asma bisirri dzati. Nah, ada kalo sampai bi awalil barizi lil wujudi. Nah, min alamil ghaibi ila syuhud. Itu pecah di situ kisah martabat tujuh tu. Di tawasul samaniyah nitu ja. Nang bujur-bujur pernah baguru di Sekumpul, di Keraton, atawa nang pernah sudah dapat ijazah tarekat samaniyah, manakib saman maupun tawassulat samaniyahnya. Baguru bujur-bujur, bahari kan guru tuha banyak. Wahini paling Guru Muas lagi nang tuha-tuha, nah, Guru Yunus, Abuya Jarkasi ya kalo, nang tuha-tuha lagi Martapura tu. Nang lain masih anum-anum aja. Nah, Ini kada apa-apa pina rancak, pina tabacai rancak. Haur kisah sasat-sasat aja. Jadi kita nang kada sasat tu nang kaya apa? Kena tabawa nang tuha-tuha tu. Nang kaya Duru Napis bahari kan sasat-sasat jua nih. Sampai Guru Danau sidin ka Guru Bangil nuntut nini. Guru kita pulang Sekumpul mengaji ke Bangil jua Duru Napis nitu. Nang sasat tu ja Abah Guru bahari nukar sorongonon ja sidin kitab di pasar. Membaca sorongonon, memaham sorongonon ja sidin. Bahasa Martapura tu. Paham lah sorongonon itu. Nah, itu tuh. Mun ilmu cuma salin tempel di mana? Di Google, kada lain nah. Itu nambah khazanah kita aja. Ada jua baca kitabnya kada apa-apa, cuman membaca wara. Guru kita itu nang mursyidnya, murabbinya, nang paham sudah menjalani. Seperti kita belajar napa nih? Cara menyetir mobil yang baik. Ada bukunya bujur ai. Tapi lamun kadada pembimbingnya, apa mentornya kah? Ya Allah betul. Mentor aja. Ya kalau larut. Apalagi pulang nih manual kah? Otomatis kah? Maginnya mamau. Kendaraan laki kada tahu nang mana kopling bah. Nang mana gas. Rem gig anu apa teh? Ya kalau gas, rem, kopling, salah jajak nang ai mati urang. Nah, itu tuh lah artinya baguru jua tuh kursus. Boleh jua otodidak tapi lawan nang ahlinya ya kalau bisa. Ya tadi makanya wahini bila kita tuh watas kada paham jar guru bahari. Wallahu alam cinta kada ahlinya. Datangi si anu guru anu nang ahlinya bidang ini, jangan nyawa langsung menyalahkan di sini. Nah itu sih. Jadi kalau kita memang kada menguasai satu bidang, baik bepadah aja atau di poin aja, open aja, jangan gengsi toh. Kalau mentang-mentang besorban bebulang gengsi kada tahu. Nah, unda kada tahu am tu, la adri, wallahu alam ni dasar lain jurusan unda. Nah, unda punya tahu urusan memandi urang mati. Hah, ya kah? Mengkapani, kipayah, talqin, doa arwah, doa haul, doa tulak bala, nang itu aja nang bisa. Nang itu unda lain jurusan unda. Nah itu, anu jujur aja lawan diri tuh. Jangan sok-sokan model nang kodi lain jabatan, ya kah? Hakim lain. Nah, jadi kita wahini pina melihat tuturutan banyak urang. Tuturutan. Tuturutan. Ilmu ma'rifat ini nang ai ini dasar fardu ain Nabi menyatakan awaluddini ma'rifah, ma'rifatullah. 13 tahun sidin di Mekah malurusakan penyembahan berhala nang ini supaya ampih, supaya batuhan bujur-bujur. Nah, hanyar bahijrah ke Madinah, hanyar syariat. Paham lah? Hanyar fikih, sumbahyangan, ya Allah, puasaan, zakat, ibadah haji, umrah, seterusnya, furu-furu. Nah, usulnya ya nang ma'rifatullah di Mekah tuh, 13 tahun. Nah, itu. Ini bilang mahapaki urang aja. Kita nih himung bila di kampung di mana kah ada urang nang maulitan, burdahan, dalail, ya kah? Pengajian, tauhid, fikih, tasawuf. Apalagi anu selama inya kada menyimpang daripada Quran, hadis, ijma dan kias. Selama gurunya sanadnya soreh, selama kitabnya itu mu'tabarah, mu'tabar, mu'tamad, monggo tadi. Tapi bila inya di dalam pengajiannya itu ada ujaran kebencian, handak memberontak pemerintah, apalagi minum gaduk, apalagi sabu, anu, napa lagi? Kacubung kah? Nah, kacubung mun bahari dextro ja bubuhannya. Nah, lempok, ampihan sumbahyangan. Bila kada baduit rampok, ampun urang. Bila urang lengah perkosa, nah itu aja pukuli lagi situ, timbai lagi. Kada usah turun nang lain ya Allah. Nah, selama urang adem-adem aja, tujuan pengajian ini supaya pencerahan, edukasi, mencerdasakan umat ini dari kebodohan. Nah itu. Baik bab ilmu zahir dan ilmu batin. Ini berarti kada paham nih nang semboyan kita Bhinneka Tunggal Ika. Pancasila kan amun paham pengamalannya tuh. Makanya ini sekolah pondok kan wajib tuh belajar Pancasila tuh. Perjuangan ulama bahari tuh. Nah, lagu Indonesia Raya juga bisa kada hafal pian. Nang pina nang sasat-sasat nih ini. Pancasila hafal atau kada hafal, nang madahkan urang sasat nih. Lagu anu pang kemerdekaan Indonesia Raya kada hafal jua apa. Ikam nih NKRI kah, pemberontak kah tuh? Kita nih cari nang aman damai supaya cerdas itu. Apalagi kalau bubuhan para aulia itunya betemu tunya kada membicarakan nahu-nahu lagi. Ilmu alat, ilmu zahir kada lagi, urusan batin jadi nah, suhutan musyahadah, musyahadahnya, zauknya tuh ke situ aja semuanyaan. Nah, ujar kita nang awam nih justru nang awam nang ini wajib menuntut, yalah, supaya jangan syirik khafi tadi. Nah, itu. Nyaman pian mun ilmu ini kita pelajari samunyaan, kadada hualnya, kadada. Kadada hualnya tadi. Nang kedua isi mani'. Jam berapa nih? Sadang sok nih. Yaitu yang menegah, tertegah sekalian mazhar daripada mempunyai nama, muradnya daripada Allah Ta'ala, jua terbitnya sekalian alam ini tertegah daripada nang lainnya, maka di sinilah kedudukan syuhudul wahdah fil kasrah. Balikan nang tadi lah, jami'. Pandang nang satu itu jua pada yang banyak, yakni permulaannya daripada Allah Ta'ala jua dan kesudahannya kepada Allah Ta'ala jua, seperti firman Allah Ta'ala, "Walillahil amru wa ilaihi turja'un," atau "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," atau "Ilaihi yurja'ul amru kulluh." Surah Hud 123. Artinya, kapadanya jua dikambalikan urusan samunyaan. Namun kita tahu, datang dari Allah, kembali kepada Allah, seluruh urusan perkara itu dari Allah, milik Allah, kepada Allah jua, maka kita kadada lagi mencari pembenaran diri kita sendiri dan kadada lagi menghakimi orang lain atau menyalah-nyalahakan. Karena kita sama-sama mengharap ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahdan perhatikan di sini. Makom inilah makom yang kedua daripada makom arifin, makom arif billah, dan dengan dialah boleh sampai kepada makom yang di atasnya, yang dianugerahkan Allah Ta'ala kan orang yang salik atawa majzub. Nah, nya kan ada tolib, ada salik, ada wasil, tiga anunya nih, kelasnya. Tolib ya kita tolabah babuhan mah menuntut ilmu, belajar. Salik urang nang menjalani teori-teori nang sudah kita pelajari. Katuhukan bejalan akhirnya napa? Sampai. Itulah arti wasil. Nah itu. Kada ada pang nang langsung sampai itu, kada ada. Perlu proses, tahapan-tahapan. Jaka kita di guru bahari membagi puasa tu tiga, puasa awam, puasa apa lagi? Khusus atau khawas, nang ketiga khususil khusus atau khawasil khawas. Nah, sama tu. Tiga jua. Jadi nang penting kita ini belajar tadi. Mulai bawah sampai puncak. Jaka mendaki tu dari bawah sampai puncak. Jaka benyalam ke laut tu dari apa? Muhara lah sampai ke dasarnya sama sekali. Supaya jangan lagu Bengawan Solo. Tahulah Bengawan Solo? Bengawan Solo, riwayat Muin, nyambat urang Muin, inya Muin. Bulik-bulik pulang. Bubuhan nang pelawak bahari tu balocok, buhan Jojon tu. Bengawan So aja, Solo. Nah, itu makanya nang kita-kita nang masih balum balajar tu kena dibacakan tu nang kaya julun apa tuh, Wujudun Nabi fi kulli makan, itu kada dibacakan kena urang pina mahawai. Bila kisah Nur Muhammad dihawai urang, bila kisah Pana Bako dihawai urang. Nah, bacakan. Nah, catatannya tanda tangan siapa? Syekh Muhammad anu Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani itu tanda tangan siapa toh? Nah, ya kalau kena pulang ampun datu pulang ngarannya napa tuh? Kanzul Ma'rifat. Tadi Zadul Muttaqin ya kalau kisah Syekh Seman melajari Datu Abdus Samad Palembang tuh, kalampayan ya jua kan. Nah, kena ada hadis Nur Muhammad tuh pulang nah, rawi-rawi riwayatnya lengkap tuh. Kan nang ini dihantam urang pan kisah Nur Muhammad nih oleh bubuhan Wahabrot. Tahu lah Wahabrot? Wahaboy. Jangankan Nur Muhammadnya, maulidnya dibid'ahakannya. Ham. Padahal isi maulid, isi burdah, dalail semunyaan, keutamaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ham, bagus lo kok. Padahalnya sasat lah. Nah, kitab dalam kan nang dasar lo Ihya Ulumuddin tu kan gonol banar tu. Nang paling handap, paling ringkas mukhtasarnya Hidayatus Salikin. Nah, nyaman banar. Ada nang batitinggian kisah kajian di situ. Malahan ya tadi supaya ujar Abul Hasan Syadzili tadi supaya kita ini jangan mati su'ul khotimah. Jangan berdoa aja behimat-himat. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ilmu amalannya kan mahantam. Nah, itu. Sabab masuk surga tu kada dengan amal. Masuk surga itu jar Allah Ta'ala dengan rahmatku. Nah, ingatakan tu. Lamun kita bapegang di amal, berarti kita menuduh amal ibadah kita itu nang mawajibakan masuk surga. Urang pamulaan di Hikam kan apa jar? Nang jangan tatahan apa? Berpegang, jangan berpegang di amal. Nah, itu bagus pian Hikam tu bulan nang beterjemah kada apa jua sudah sambil beguru baca. Membersih hati. Jadi masalah hati ini, ini masalah hati. Nah, sabab ujar Rasulullah, sesungguhnya inna fi jasadi bani Adam mudghah, ya kah? Di dalam anak tubuh cucu Adam nih ada mengandung sagumpal, napa nih? Daging. Idza saluhat saluhal jasadu kulluh. Bila bagus sagumpal daging itu, bagus anggotanya, bagus amalnya. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Bilanya rusak sagumpal daging itu, rusak amalnya, rusak gawiannya. Apa yang pian maksud sagumpal itu, wahai Rasulullah, jar sahabat. Ala wahiyal qalbu. Katahuilah, wahai sahabatku, jar Nabi, itu dimaksud qalbu napa nih? Ha, hati. Ham, jadi bab nang kaya tasawuf, nang kaya kisah hakikat itu bab hati, bab dalam. Makanya abah guru tu jurusan kabatinan jar sidin nah itu. Jurusan kabatinan tadi. Oh, banyak banar lagi lah kitab-kitab datu tu ya kalo. Jadi memang samunyaan kita disuruh mangaji. Mangaji. Sabab man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu. Siapa nang dangkal pengetahuannya, ilmunya, maka dia banyak menyalahakan orang. Nah, jadi paham ya kalo bila orang itu suka menyalah-nyalahakan orang, berarti ilmunya dangkalun. Dangkalun. Bila orang sudah pernah sekolah, pernah belajar, maka inya makin cerdas. Kada mau menyalahakan urang. Nah, itu aja lah. Wallahu a'lam bishawab. Sambungannya kaifiat wahdaniyat sifat. Ini Datu Abdurrahman Siddiq Tambilahan, Datu Sapat nih. Nah, ini kitab sidin ini lanjutan daripada kitab Durrun Nafis atau syarahnya. Nah, Sarahnya atawa mukhtasarnya. Nah, itu pulang. Nah, berarti sidin ni jakanya Durnafi tu sasat, kadada Datu Abdurrahman ni baulah kitab amal ma'rifat. Itu kan sudah ilmu ma'rifat, sisanya amal, maamalakan ni lagi. Nah, itu tah. Supaya cerdas banar ya Allah, kakanakan katuha kah. Sebuting lagi nah, kitab Sanjata Mukmin. Asma Allah Ta'ala nang ke-21, Al-Latifu, maknanya yang mengetahui akan segala maslahat, kebaikan yang halus-halus dan yang dalam-dalam, ya kah? Nah, ini nang kada bisi kitab ni nukar kena bila ka Martapura tuh. Senjata Mukmin, wahini lengkap sudah. Ada Arabnya, ada Latinnya. Nah, nang kada bisa Arab Melayu tuh. Arab gundul kada bisa, Arab longor kada bisa, ada aja nang barambut. Latinnya nah, nah itu. Menjagai sambil. Jadi latif itu artinya nang tahu baik nang halus maupun nang dalam. Khasiatnya, faedahnya, barang siapa berzikir dengannya seperti dikatanya, "Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latif." Berapa tiap-tiap hari siang atawa malam jumlahnya? 129 kali, atawa boleh jua lebih, yaitu 133 kali. Nah, kemudian imbah membaca asma Allah ya Latif tadi, membaca akan ayat ini nang berhubungan dengan asma Allah Latif tadi. Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Surah apa nih? Surah Asy-Syura ayat 19. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Berapa kali? Sembilan kali. Insya Allah Ta'ala diberi taufik. Insya Allah diberi taufik akan dia dan disampaikan kepadanya barang yang diinginkannya. Dan dihalukan tuh bisa kita di yuhsyaru tuh apa? Dikumpul lah. Nah, dia bahasa dihalau. Nah, dikumpulkan baginya rezeki yang baik dan bagus. Nah, rezeki yang baik. Imbah itu, dan bagus pula kemudiannya membaca doa imbah nang Allahu Latif tadi. Allahumma inni as'aluka ya Latifu ya Latifu ya Latif, ya man wasi'a lutfuhu ahlas samawati wal ard, as'aluka an taltufa bi min khafi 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 lutfikal khafi khafi khafi. Serba khafi ini nih. Alladzi idza latafta bihi li ahadin min khalqika baqi, innaka qulta wa qaulukal haqq. Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, sebuting sudah. Samalam pulang replayannya nih karena terbuat ngaran Tuhan Al-Latif. Nah, sebagian arifin billah menyebutkan barang siapa yang menghendaki menyamarkan, menyembunyikan akan dirinya daripada penglihatan orang-orang zalim, orang jahat, dan sebagainya, maka hendaklah membaca ia ketika melewati, melalui mereka itu dengan akan firman Allah Ta'ala, "La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir," sembilan kali. Insya Allah tiada melihat mereka itu akan dia. Nah, ini ilmu nang jurang bahilang. Orang bahari Belanda kada melihat orang kita sakti-sakti ja, kaya hantu buhan Englander, apa Englander yang menyambat buhan kita nih. Budak dipadahakan buhan kita. Kita ampun tanah, ampun batu bara, ampun apa lagi? Minyak, ampun apa lagi? Ini alam kita ini kaya kalau napa tuh, napa bumbu-bumbu tuh, napa? Rempah-rempah. Nah, itu kada gampangan kita nih, kita nih juragan kan nang budak pang di negara sorang. Nah, itu pang. Kada gampang handak memerdekakan diri pian dari Belanda ni, 3 abad ulama maupun rakyat Indonesia nih. Tapi karena digembos dari dalam, pengkhianat banyak. Nah, itu pang. Pengkhianat bangsat, eh, pengkhianat bangsat ya. Pengkhianat bangsa ya kalau lalu gagal terus, gagal terus, bocor terus anu nih. Bila handak merdeka, 3 abad pian kada gampangan, masya Allah. Datu kita banyak nang korban ya kalau korban harta, korban jiwa kada gampangan tadi. Iya, nang bahari ya tapakai itu, nang urang mandi teguh tapakai, basal mambasal tapakai, jimat-jimat, wapak-wapak, untalan macam-macam. Karena waktu itu memang darurat, urgen ya kalau. Wah, ini nang sudah merdeka nih, beuntalan gasan apa? Timbul nang jadi wakar banar aja ke masjid. Masuk angin. Wah, ini zaman bila banyak duit, ini nyaman. Bila kada berduit, garing. Nah, itu. Jadi, wah, ini bepintaran mencari duit aja ya kalau kada nang besesaktian, bejagauan kada. Punya bepintaran bisnis, gubangan apa, jual beli. Nah, itu pang sudah. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah, dapat rahmat berkah dan mati husnul khotimah, iman nang sempurna. Ma'a syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bisirin Nabi wa alin Nabi, bisiril Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك اللهم حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا كريم. يا إله العالمين، يا نور العالمين، يا واسع الرحمة، يا واسع المغفرة، أسبغ علينا من رحمتك وأنزل من بركتك وشفاعة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته، وفي الآخرة شفاعته، وفي الجنة رؤيته ومرافقته. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.